Mau hoa here, ʻia ora na tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. Tē ʻī faʻahou nei te ʻāʻau i te ʻoaʻoa i te fārereiraʻa faʻahou ia tātou i niʻa i te haʻapurororaʻa tā te reo o te tiʻaturiraʻa. E ʻoutou e faʻaroʻo tāmau mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. E ʻia faʻahaʻamanaʻoraʻa ia tātou mai te hora 8 e tae noa atu i te hora 9, e paraparau nā roto i te reo farāni, e hora 10 e tae noa atu i te 11, nā roto i tō tātou reo māʻohi. ʻIa haʻamaitaʻihia te Atua nō te mea e fānaʻo teie nō tātou i te paraparau i tāna mau pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia ʻite atu ā tātou i tōna ra mau hinaʻaro. ʻOutou e faʻaroʻo tāmau mai nei i te mau mahana atoʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i te roaraʻa o te mahana, ʻia tīaʻi, ʻia pāruru, ʻoutou tō roto paʻi i te fare maʻi, tō roto i te fare tāpeʻaraʻa, tei niʻa i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā tei tiara, ʻia nehenehe te Atua ʻia arataʻi ia tātou i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie mahana e haʻamaitaʻihia tōna iʻoa. I teie poʻipoʻi, tē vai ra te ʻorometua Didier, i rotopū ia tātou, e aha tō ʻoe huru te ʻorometua? ʻAita mai maitaʻi roa, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, māuruuru tātou pāʻatoʻa, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei i te faʻanahoraʻa tā tātou. E faʻanahoraʻa maitaʻi roa teie, nō te mea hoʻi e, e rāveʻa teie tei hōroʻahia mai nō teie tau, e ʻia nehenehe te ʻevaneria parare haere i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Māuruuru, e hinaʻaro nei vau e haʻamāuruuru taʻa ʻē i tō tātou taeaʻe ia Mauna nō te mea, tei ʻō nei noa ʻōna pauroa te mahana nō te faʻanahoraʻa i tā tātou haʻapurororaʻa, i haʻamaitaʻihia tōna ʻutuāfare, e hōroʻa mai ā te Atua i te pūai nōna i roto i tāna haʻaraʻa, i niʻa i tā tātou haʻapurororaʻa, ʻia māuruuru e te taeaʻe Mauna. Hou tātou e haere atu i tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie mahana, tē hinaʻaro nei vau e taiʻo i te hōʻē ʻīrava i roto i te Itaia, pene 60 ʻīrava 1, e te 2 tē nā ʻō ra, ʻa tiʻa i niʻa, ʻia māramarama ʻoe, ʻua tae mai tō ʻoe māramarama, e ʻua hiti mai te hanahana o Iehova i niʻa iā ʻoe. Inaha, e ʻati hoʻi te fenua nei i te pōiri, e te mea, e te mau ʻētene i te pōiri taʻotaʻo, e hiti mai rā Iehova i niʻa iā ʻoe, e ʻitea noa mai hoʻi tōna hanahana i niʻa iho iā ʻoe ra. E ʻere ānei mau parau haʻatāmahanahana teie faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, tē nā ʻō ra ʻua hiti mai te māramarama o Iehova, i roto ia tātou tātaʻitahi, i roto i tō tātou ʻutuāfare, e te vāhi tei reira tātou i te faʻaearaʻa. E piʻo noa mai tō tātou upoʻo i raro, e pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, ʻia haʻamaitaʻihia tō ʻoe iʻoa, ʻia tae mai tō ʻoe ra hau, Fatu māuruuru nō te mea, e Atua hanahana ʻoe. E Atua ʻo tei ʻī i te aroha e te haʻamaitaʻi, ʻo tei ʻite mai ia mātou te taʻata hara nei i te fenua nei. Haʻamāuruuru mātou iā ʻoe nō te mea, tē hinaʻaro na ʻoe i ʻiriti tō mātou mau māramarama, ʻia ʻite mātou i te faʻanahoraʻa o te oraraʻa o tō mātou oraraʻa faʻaroʻo e te Fatu, e ʻite mātou i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Hōroʻa mai, tono mai tā ʻoe Vārua Maitaʻi ʻia nehenehe ʻia haʻamārama mai ia mātou i te mau parau o tā ʻoe i pāpaʻi, ʻo tei hōpoi mai nā mātou, hinaʻaro mātou ē, ʻia ʻite tō te ao taʻatoʻa nei, ʻo te mea tā ʻoe e faʻaue ia mātou ʻia rave i tō mātou faʻaearaʻa i te fenua nei. Māuruuru e te Fatu nō te mea, e rahi te mau parau nehenehe, mau parau faʻaitoito tā ʻoe e vaiiho mai ia mātou, e tē hinaʻaro nei mātou ē, ʻia auraro mātou i tā ʻoe ra mau faʻanahoraʻa, e ʻia ʻite mai ʻoe i tō mātou mau ʻāʻau, e tō mātou feruriraʻa, ʻia nehenehe mātou e haʻapaʻo i te reira. Haʻamaitaʻi te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i te mau vāhi atoʻa, haʻamaitaʻi te mau feiā e turu mai ra i te mau faʻanahoraʻa, e ani mātou i te pure, i te iʻoa moʻa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. Māuruuru nō te mea ʻo tei roto pū ʻo ʻorometua Didier ia tātou, i te poʻipoʻi, e tā tātou tuatāpaparaʻa e faʻahaʻamanaʻohia nei tātou, te roaraʻa o teie toata, ʻua pāpaʻihia ia, ʻevaneria ʻo tei pāpaʻihia e te taeaʻe Mareto. I roto i tāna mau faʻanahoraʻa, mea rahi tāna mau parau faʻaitoito ʻo tē faʻaʻite mai ia tātou i te haʻamataraʻa o Ietu i tāna ʻohipa ʻevaneria i te fenua nei, nā roto i te tahi mau temeio, e haʻati, ʻua piʻi ʻōna i tāna mau pipi, e ʻua faʻatupu ʻōna i te tahi mau temeio, e ʻua faʻaora ʻōna i te mau maʻi, e mea rahi te mau ʻohipa tē nā ʻō ra mau ʻohipa ʻo tei haʻamaere i te hiʻoraʻa mai te taʻata i te ʻohipa i ravehia, ʻua haʻamaere. E inanahi ra tē nā ʻō ra tātou ē, te haʻamarūraʻa ʻōna i teie ʻare, teie miti, te haʻamāmūraʻa ʻōna i teie mataʻi, tē nā ʻō ra vetahi, ʻo vai hoʻi teie? ʻO vai teie e auraro te mataʻi, e auraro te miti? E ʻere anaʻe te nātura terā e auraro ra ia Ietu, te mau temoni atoʻa, mau taʻata e haʻati mai ra iāna, tē vai ra hoʻi te pātoʻi ra. E ʻere ānei te ʻorometua Didier, nehenehe ānei e faʻahaʻamanaʻo mai tātou i te mau mea tā tātou i tuatāpapa mai na. E, ʻoia mau, e Monirē, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō Monirē mai, teie Monirē i maʻiri nei. ʻUa ʻitehia mai terā taime i fano ai rātou nā niʻa iho te moana. E i roto i tō rātou fanoraʻa, ʻua fārerei mai rātou te hōʻē vero rahi. E tē ʻitehia ra i taua taime ra ʻo te mataʻu i roto pū i te mau pipi. E tō rātou māere atoʻa, nō te mea hoʻi ē i roto i taua vero ra, ʻaita roa roa Ietu e tāuʻa roa ra i teie nei vero. ʻO tā rātou ia i faʻaararaʻa iāna, i te ʻohipa hoʻi tā Ietu i rave mai te haʻamāmūraʻa ia i teie nei vero nei. E muri mai, inanahi nei, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou te parau rahi nō teie taʻata nei, ʻo tei ora nei i roto i te menema. E i roto tōna oraraʻa, roto i te menema, iā Ietu i tāpae atu, ʻoia tei haere mai fārerei iā Ietu. I te mea rā ia i te au i te inanahi nei, te parau tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie ia parau temoni. Temoni e parau nei iā Ietu. ʻUa ʻite rātou e tamaiti teie nā te Atua. I ʻōmua roa rā mai tā tātou haʻapiʻiraʻa o teie tuatāpapa nei, tē ʻitehia ra terā ʻevaneria a Mareto te pāpaʻiraʻa ʻōna i te ʻīrava mātāmua te pene 1. ʻO Ietu, ʻo te Metia, te tamaiti a te Atua. E i roto i tōna rātereraʻa mai, i roto iho i tōna hua nūnaʻa iho, ʻaita roa atu teie mau taʻata i haʻapaʻo noa aʻe, ʻaore i tāuʻa noa aʻe, ʻo ʻite noa atu ā te mau rave, mau rāveʻa faʻaora tāna i faʻatupu mai, ʻaita hoʻi rātou i ʻite ʻo vai Ietu, ʻaore rātou i faʻauta iā Ietu i niʻa iho i tōna tiʻaraʻa mau te Metia. ʻO tā teie ia parau temoni inanahi nei, tā tātou i ʻite, ʻo tei piʻi ra te tamaiti a te Atua. Tē haʻapāpū ra rātou te tiʻaraʻa o Ietu, ʻoia mau te Metia. Te manaʻo rahi inanahi nei, e tūʻati ai nō tā tātou parau nō teie poʻipoʻi nei. Terā ia manaʻo ē, ʻaita roa atu, mai tā tātou i ʻite mai ʻo Mareto ā, te auraʻa tōna iʻoa Hamara, e tūpaʻi noa ʻōna i te ʻaunaʻamaʻa te mea tāna e ʻite ra. E i tōna haʻamauʻa tōna taime tātararaʻa te huʻahuʻaraʻa o te parau, e ʻoia atoʻa ia inanahi nei, ʻaita ʻōna i faʻahiti noa aʻe, ʻaore tuʻu noa mai aʻe hōʻē parau, mea nāhea mau na te mau temoni i fatu ai iāna. Te vāhi pāpū, ʻoia, teie taʻata tei haere mai fārerei iā Ietu, te ʻāparauraʻa atu ra, teie ia parau temoni. Te auraʻa hōʻē ʻohipa tei tupu i roto i tōna oraraʻa, i tāuʻahia e teie parau temoni nei. E vāhi faufaʻa roa nō tō teie e ʻoia i ʻite, nō te mea hōʻē taʻata e ora nei i roto i te menema, tē faʻaʻite mai ra e te haʻapāpū ra ʻua pohe ʻē na teie taʻata e ora noa ai. E ʻua tē tīaʻi-noa-hia ra i tōna taime vāhi ʻoaʻoa ra, teie hōʻē tuhaʻa ʻua haere mai ʻoia e fārerei iā Ietu. Te mea, te hōʻē tumu teie ʻaita ʻo Mareto i pāpaʻi, nō te mea, te haʻapāpū ra ʻōna, tē vai ra teie. Tē vai ra teie parau temoni. E aha te parau o teie temoni? I roto i te hiʻoraʻa inanahi nei, i te mea ra ē, teie taʻata nei, i fatuhia teie nei parau temoni. Tē ʻitehia ra terā huru, e tā Pauro atoʻa ia i pāpaʻi i roto iā Roma te pene 7, mai te ʻīrava 18 tae te 20. Terā huru taʻata. Terā huru taʻata. ʻUa ʻite au mea ʻino terā, e rave rā vau te, ʻua ʻite au mea maitaʻi teie, e rave rā vau te ʻino. Tē vai ra paʻi terā huru taʻata. E au e tē ora noa ra terā oraraʻa ʻāpitipiti, e terā, tē vai ra paʻi te mau faʻaotiraʻa, tē vai ra terā nāturaraʻa hara o te taʻata. Tē vai ra terā nāturaraʻa hara o te taʻata. ʻUa ʻite tātou ʻo vai Ietu, ʻua ʻite te mau taʻata ʻo vai Ietu, e tuʻu au teie ʻua ʻite tātou pāʻatoʻa, tōna ia tanoraʻa mau. Mea ʻia ʻite anaʻe mai rā tātou, te parau te faturaʻahia ʻoia e teie nei temoni nei. E tiʻa ia tātou ʻia hoʻi roa mai te ʻohipa i tupu na iā Atamu rāua ʻo Eva. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou roto iā Taramo 82, ʻīrava 7, ʻaore, ʻīrava 7. Tē nā ʻō ra paʻi teie ʻīrava ē, e Atua ʻoutou. I roto i te haereraʻa mau teie parau tā Taramo pāpaʻi ra, e ʻere te mea e Atua hoʻi tātou te taʻata nei, ʻaita, taʻa ʻē noa atu te mau taʻata e parau ra hoʻi e Atua rātou. Tōna rā auraʻa mau, e ʻere te reira, e ʻere taʻata te Atua. Nō te mea te taʻo i pāpaʻihia i roto i teie parau e Atua ʻoutou. ʻO te taʻo i matara mai, terā ia taʻo Hepera Kelohim, Kelohim, hōʻē ia taʻata ʻua riro ei tiʻa nō te Atua, hōʻē ia taʻata e ʻohipa ʻōna nō te Atua, hōʻē ia taʻata e riro ʻōna ei ʻite nō te Atua. E te parau ia tā Tātani i faʻahiti i te tau mea ʻo ʻĀtamu rāua ʻo ʻEva, i te pene 3, terā taime parauraʻa ʻōna eʻita ʻōrua e pohe. E riro mai rā ʻōrua mai te Atua ra. Teie faʻahou taʻo tei matara mai, terā taʻo Kelohim. ʻIa hiʻo-noa-hia i roto i te feruriraʻa mātāmua roa o ʻĀtamu mā, ʻaita atoʻa rāua i hape roa. ʻAita rāua i hape roa i niʻa iho teie parau nei. Te fifi rā, tei niʻa iho ia te roreraʻa parau, te faʻahitiraʻahia teie parau. I hape roa ia i rāua, nō te mea ē, Kelohim e tiʻa rā nō te Atua, ʻua riro ʻē na rāua ei tiʻa nō te mea ʻia moʻe ia tātou i roto i te pene 2. Nā rāua i tāvana mai te mau ʻanimara atoʻa, nā rāua te iʻoa o terā ʻanimara, terā ʻanimara i hōroʻa. Te auraʻa ra, ʻua riro ʻē na rāua ei Kelohim nō te Atua. Te vāhi fifi noa, mā te faʻaroʻo-ʻore-raʻa rāua i te parau a te Atua ʻeiaha e haʻuti, ʻeiaha e tāpeʻa teie māʻa. Te auraʻa ra ʻua faʻaroʻo rāua tā teie nei ʻōfī i parau, te parau ia nō teie, nō te ʻamu roa ra, te auraʻa ra ʻua riro atu ra rāua, ʻeiaha ei Kelohim nō te Atua ora, ʻua riro rā ʻoia rāua ei Kelohim nō teie hinaʻaro atoʻa ra ʻia riro ei atua. E te mea ia tāʻu i ʻite ra inanahi nei i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa, teie taʻata, ʻua ʻite ʻōna, ʻua tāvanahia ʻōna, ʻua riro ʻōna ei Kelohim nā teie nei mau temoni. E tē ʻite ra rātou, te fatu mau tā e au ʻia tāvinihia. E ʻia taiʻo anaʻe mai hoʻi tātou i roto i teie tuhaʻa parau nei, te haereraʻa mai Ietu, ʻoia tei haere fārerei ia Ietu. Te auraʻa ra ʻua ʻite ʻōna, nō teie huru tōna, ʻaita atu maori rā e au Ietu i roto i tōna oraraʻa. E au Ietu, te mea ia i matara roa mai ai, te mea e au atoʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo inanahi nei, faʻahiti ra ʻōna ʻo Reteona tōna iʻoa, teie temoni nei. E taʻo Roma teie i faʻaʻohipahia, nō te parauraʻa ia, 10,000 rahiraʻa. 10,000 rahiraʻa temoni e vai nei i roto iāna. E ʻua ʻite tātou te mana rahi Ietu, mea nā roto nō te parau, tiʻavaru-ʻē-hia atu ai rātou. Te pūʻoiraʻa ia nō tā tātou parau nō teie mahana i niʻa iho teie haʻapiʻiraʻa rahi nō Iairo. Terā paʻi huru, terā huru mūtaʻa ihora, e terā huru muri mai nō te mea, ʻia ʻite mai tātou te parau nō Iairo. Hōʻē tiʻa teie, hōʻē tiʻa rahi teie nō te ʻohipa faʻaroʻo, te ʻohipa tūnato, e ʻite ra ē, mea taʻa ʻē riʻi, ʻua taʻa ʻē ʻōna, e terā parau tiʻa faʻatere tā tātou i ʻōmua mai roto i teie nei tohata nei. Terā ia, terā taʻa ʻē ra, i terā ʻo Ietu. Terā ia te haʻamanaʻoraʻa tāʻu nei e parau mai, nō te parau tā tātou i parau te roaraʻa o te hepetoma nei. Māuruuru e te ʻorometua Didier, nō te reira mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe. ʻIa, i paraparauraʻa tātou inanahi ra, tāmarūraʻa Ietu i teie vero. Mai te mau taime i roto i tō tātou oraraʻa, tē fārerei atoʻa ra tātou i te vero, e ʻere ānei. Te vero ānei i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, e vero ānei i roto i te oraraʻa ʻĒtārētia, e vero ānei i roto i te oraraʻa tōtiare. Terā rā, tē nā ʻō ra Ietu i niʻa i te mau pipi. ʻUa faʻaʻohipa ānei ʻoutou i tō ʻoutou faʻaroʻo, e aha ʻoutou i vai riʻariʻa ai. Pēnei aʻe tē ani atoʻa mai ra tātou, e faʻaʻohipa i tō tātou faʻaroʻo, e fārerei anaʻe tātou i te mau vero, i roto ānei, mai tā e parau ra, nei ra, te oraraʻa ʻutuāfare, te oraraʻa tōtiare, te vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻaore rā, i te vāhi tei reira tātou i te pārahiraʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tātou i te mau pāpaʻiraʻa ʻevaneria a Mareto, mai tā ʻoe e parau ra ʻorometua Didier, e te haʻamataraʻa tē nā ʻō ra Mareto, ʻo Ietu te Metia. ʻAita ʻōna i haʻati noa, ʻua haere ʻāfaro noa ʻōna ʻo Ietu te Metia. E i roto i tāna mau pāpaʻiraʻa, i roto i terā 16 mau pene tāna i pāpaʻi, tē faʻaʻite ra ʻōna, tē prouver ra ʻōna, tē faʻaʻite ra ʻōna ē, e aha te ʻohipa tā Ietu i rave i roto i tōna oraraʻa i te fenua nei, i nehenehe ai ʻōna e parau ē, ʻo Ietu te Metia. ʻUa rave ʻōna i te ʻohipa, ʻaita e parau ʻua hoʻo ʻōna terā piʻiraʻa i niʻa iāna, te reira hoʻi tōna huru. Te huru tēnā tā Ietu i hinaʻaro e haere mai e faʻaʻite i te taʻata. E mai tā ʻoe e parau ra, teie taʻata i horo mai, te taʻata ʻua uruhia e te temoni. Nāna i horo mai i pīhaʻi iā Ietu. Tē vai ra ānei tō tātou Mai te mau taime, tō tātou oraraʻa mai te reira nei, tē ʻite ra tātou tē vai ra te hōʻē fifi i roto ia tātou, tō tātou oraraʻa, tē horo ra ānei tātou ia Ietu ra, ʻaore rā, tē ʻape ra ānei tātou i hea tātou e haere ana ra. Teie taʻata, e ʻere hōʻē noa te moni vai ra i roto iāna, hōʻē ruru taʻatoʻa. Mau mea rahi te reteona i roto iāna. ʻUa horo ʻōna, noa atu ē nā terā mau reteona i tuō, i tuō iāna, terā rā ʻua ʻite Ietu i te mea tā te taʻata hinaʻaro ra, hinaʻaro ʻōna i te ora. E te reira tā Ietu hinaʻaro e faʻaʻite, e tā Mareto ïa, hinaʻaro e pāpaʻi, ʻia ʻite te mau taʻata, noa atu ʻaita te taʻata i roto, ʻua hinaʻaro ʻōna tōna huru, ʻua horo mai ia Ietu ra, e ʻua ʻite Ietu e hinaʻaro te taʻata i te ora. Māuruuru e te ʻorometua Didier, tē vai ra ʻaore ānei tā ʻoe mea parau? Māuruuru maitaʻi ïa, hōʻē ʻohipa tā tātou e au ʻia ʻite i roto i teie ao, i roto i teie ao i orahia nei. E vero nei. E vero nei. Haʻamanaʻo tātou ia Iopa, ʻo Iopa terā taime, tē nā ʻō ra ʻo Ietu ia Iopa ē, e Tātani, ināhea ʻoe? Nā te ara mai ra vau. Tē haʻapāpū ra teie puta o Iopa, te tiʻaraʻa o Tātani i raro nei, nō teie ao ʻōna, te auraʻa, te mau vāhi atoʻa, teie ao ʻōna. Parau-noa-hia atu ē, e parataito teie fenua nō tātou nei o Pōrīnetia, ʻaita, ʻua tāʻahi atoʻa Tātani i teie mau vāhi, e vero anaʻe te mau vāhi atoʻa. Vai ʻoaʻoa ra i roto tā tātou nei haʻapiʻiraʻa nō teie tuhaʻa nō te vero. Terā taime parau ra ʻo Ietu ē, ʻa māmū. ʻIa haere na tātou i ʻiriti terā parau māmū, hōʻē taʻo, e auraʻa ʻē roto nā auraʻa parau. Te auraʻa o teie parau māmū i roto terā reo tō rātou, ʻoia ʻo tei ruruʻuhia. Te auraʻa ra te parau nō teie vero, māmū, ʻua māmū, i tōna nehenehe e hio faʻahou, ʻaita tōna pūai faʻahou. Te taʻa ʻē ra ïa inānahi nei, inānahi nei, ʻua hiʻo atoʻa mai tātou teie parau tē faʻahitihia ra. Tē ruruʻuhia teie taʻata i te peʻe mau, nō te aha, nō te mea tē vai ra terā parau temoni. Te auraʻa ra, terā ruruʻuraʻa nō teie nei vero nei, hōʻē aʻe tōna pūai e tō teie parau temoni. Te parau ïa nō te vāvāhi, nō te reira nō tāna tuhaʻa ʻohipa. E ʻua ʻite tātou te haereraʻa mai Ietu, te ʻohipa tā rātou e rave ra, i te mau ïa parau temoni. Terā ïa nō tātou nei i teie mahana, ʻaita atu hoʻi tō tātou hororaʻa, maoti rā, i roto hoʻi ïa te Metia. ʻIa au te pāpaʻiraʻa a Mareto. Māuruuru e te ʻorometua Didier nō terā mau haʻapāpūraʻa. Māuruuru nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa mai nō te mea, te taʻata ʻua uruhia e te temoni. ʻAita te ʻīrava e haʻapāpū e hia roaraʻa ʻōna ʻaita i faʻaea faʻahou i roto i tōna ʻutuāfare. E vāhi ʻē tāna faʻaea ʻōna i roto i te mau, i roto, dans le cimetière, i roto i te mau vāhi, i roto i te menema. I reira. Tē taʻa ra ia tātou, eʻita te ʻutuāfare nehenehe e fāriʻi iāna. E te vāhi ʻoaʻoa, te faʻaoraraʻa a Ietu iāna, e aha tā Ietu i parau iāna? ʻA hoʻi i roto i tō ʻoe mau fētiʻi, ʻa faʻaʻite e aha tā Ietu i rave, tāʻu i rave nō ʻoe, e mea nāhea te aroha, te faʻaʻohiparaʻahia, ʻia nehenehe ʻoe ʻia ora mai. E ʻere ānei mau parau nehenehe te reira? Haere faʻaʻite nā mua i tō ʻoe ʻutuāfare. E. Mea rahi te mau taʻata hinaʻaro ra hōʻē tiʻaraʻa nei i roto i te ʻĒtārētia. E ʻaita atu tiʻaraʻa tā rātou tītau ra, hōʻē tiʻaraʻa teitei. I roto i teie parau tā Mareto i hōroʻa mai ia tātou inānahi nei, teie tuhaʻa parau tā ʻoe e parau nei, tē ʻitehia ra, e ʻere tei niʻa hoʻi te tiʻaraʻa, tei te ʻāfaʻiraʻa ra. Hōʻē taʻata e tiʻaraʻa tōna, mai tāna mau pipi tāna i māʻiti mai. E hōʻē taʻata ʻaita tōna tiʻaraʻa, hōʻē ā tāpura ʻohipa. ʻIa ʻite, ʻia tae terā parau i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Te ʻohipa atoʻa ïa mai teie mahana nei ia tātou hiʻo ia Mauna, tei muri noa mai teie faʻanahoraʻa tā tātou. ʻAita te taʻata ʻite ra ia Mauna. Te ʻohipa ra e ravehia ra. Hōʻē ā ïa teie tā Ietu parau nei, tōna roʻo ïa taoʻahia i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. Manaʻo riʻi ïa tā hinaʻaro e parau. E ʻere ānei mea nehenehe. E ʻere ānei mea nehenehe. Nō te mea tā tātou hoʻi ïa ʻohipa i te fenua nei, I will go. E ʻere ānei, e au tātou ʻia haere. Alors, tē hinaʻaro teie taʻata ʻo tei uruhi te temoni ʻo tei faʻaorahia e Ietu, tē nā ʻō ra ʻōna, hinaʻaro ʻōna e ʻāpeʻe. Nō te mea, ʻohipa tā Ietu i rave ra, ʻua faʻaʻanaʻanatae te reira iāna, e ʻua tūraʻi iāna ʻia peʻe nā mua iho ia Ietu, nā ʻō atu ra Ietu, ʻeiaha, e hoʻi rā ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, ʻa faʻaʻite i tō ʻoe ʻutuāfare, e te mau tātararaʻa tē nā ʻō ra, teie taʻata e ʻere paha ʻōna anaʻe, tē vai faʻahou ra mau hoa o tei uruhia e te tiaporo, e nā rātou i haʻamata i te faʻaʻiteraʻa i te parau nō te aroha o Ietu, i roto i terā vāhi tā rātou e ora ra. E ʻere ānei? ʻOia, ʻia atoʻa e moʻehia, hiʻo ra mai tātou inanahi nei, i roto i teie tuhaʻa fenua tā rātou i rātere. Hōʻē fenua, hōʻē fenua terā, fenua ʻEtene teie. Hōʻē fenua teie, ʻeita te ʻāti Iuta e tāpiri atu. Te auraʻa ra, hōʻē haʻapiʻiraʻa atoʻa e tāna hinaʻaro ra e haʻapiʻi i tāna iho mau pipi māʻiti ʻāpīhia mai e ana. E au ia e rāterehia i ʻō. E ʻere atu ra te ʻevaneria faʻahou nō te ʻāti Iuta noa, nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e hinaʻaro nei te ora. Terā paʻi te tahi tuhaʻa tā hinaʻaro e faʻapāpū atu. E ʻere ānei mea nehenehe te mau hiʻoraʻa i hōroʻahia mai nā tātou, i roto tā tātou e tuatāpapa mai, mai te monirē Mairea. I teie poʻipoʻi, e te ʻorometua Didier, e tē vai faʻahou ra hōʻē ā hōhoʻa, e faʻahou hōʻē ā ʻaʻamu, e ʻere te ʻaʻamu anaʻe te ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa a Ietu, e taiʻo tātou i te reira, i te Mareko i te pene 5 ʻīrava 21, e tae noa atu i te 24. Tē nā ʻō ra. E ʻia hoʻi faʻahou Ietu i te tahi pae ʻau nā niʻa i te pahī, e feiā rahi tei taʻiruru mai iāna i te hiti, i te hiti o taua roto ra. E inaha, ʻua haere mai ra te hōʻē tāvana o te tūnato ra, ʻo Iairo te iʻoa, ʻite mai ra ʻoia iāna, ʻua haʻamaʻiri ihora i tāna pae ʻāvae, tāparu hua mai ra iāna, nā ʻō mai ra, ʻua fātata roa tāʻu pōtiʻi iti i te pohe, teie tāʻu parau iā ʻoe, e haere mai ʻoe, e tuʻu i tō rima i niʻa iho iāna ʻia ora, e ora ia ʻoia i reira. E tē nā ʻō ra te ʻīrava 24, haere atu ra Ietu rāua atoʻa, e te taʻata atoʻa e rave rahi i te faʻaueraʻa mai i te tuevereraʻa mai i muri iho iāna, te mau taʻata i ʻāpeʻe mai iāna. Alors, ʻorometua, nō vai te ʻaʻamu? Hōʻē taʻata teie, hōʻē tiʻa nō te tūnato. Mai tā tātou i hiʻo mai, i te roaraʻa, i te ʻōmuaraʻa o teie tuhaʻa nei. Parau tiʻa faʻaroʻo, ʻo rātou tei pātoʻi noa ana te parau nō Ietu. ʻAore ʻua ʻimi mau faʻanahoraʻa, ʻeiaha tā Ietu e ʻohipa ʻia taʻohia i niʻa i te vairaʻa. Mai te faʻaʻite tātou i hiʻo mai ʻārauaʻe ra te huru teie taʻata nei i roto i te menema. E tē ʻitehia ra teie huru, terā huru tei fatuhia e te temoni. E ʻua ʻitehia teie huru i niʻa iho ia Iairo. Hōʻē taʻata teie ʻo tei matara. ʻIa hiʻo mai teie nei tātou teie pāpaʻi a Mareto i teie tuhaʻa nei nō teie tiʻa o te tūnato nei. Tē ʻitehia ra, ʻaita tōna feruriraʻa, ʻaita tā te feruriraʻa o Mareto e turuʻi ra i niʻa iho te parau nō teie tiʻa ra o teie tūnato nei, teie tiʻa tūnato. Tē haere ra te manaʻo, i niʻa iho teie huru o te hōʻē taʻata, e huru metua teie. Hōʻē teie, ʻaita ʻōna i tuʻu tōna tiʻaraʻa nā mua roa. ʻUa tuʻu rā tōna tiʻaraʻa, nō niʻa iho tōna tiʻaraʻa metua nā mua roa ʻia ora. E mea nehenehe roa i tōna parau, nō te mea teie ʻo Iairo, ʻoia mau, ʻua pāpaʻi i roto i te reo Hereni. Tōna rā e aʻa nō roto mai ia te reo Hepera terā taʻo Jair. Jairus. Jair. Jair, tōna auraʻa, hōʻē teie ʻo tei māramarama. Hōʻē teie ʻo tei tūrama nei. Te auraʻa ra, hōʻē teie, ʻia tā tātou hiʻoraʻa nō inanahi nei, ʻua matara, ʻaita terā rururaʻa faʻahou a te temoni i niʻa iho iāna. Hōʻē taʻata teie ʻo tei ʻohipa nei nō te taʻata. E hiʻo tātou e ʻite ē, ʻia hiʻo ana tātou hōʻē teie ʻo tei tūrama nei, tē faʻahitihia ra te parau teie, te huru teie o Ietu iho. Tōna hinaʻaro, e ʻia ora pāʻatoʻa. E te vāhi taʻa ʻē ia i roto te tahi mau ʻevaneria riʻi, ʻia hiʻo na mai tātou, nō te mea hoʻi ē, hōʻē teie ʻo tē faʻaora nei, e tamāhine. E tē ʻitehia ra nō, inaha i ʻō i te tātou te huru ʻāti Iuta te parau, nō te vahine, e ʻite tō rātou e mea rata roa. Teie nei rā, ʻia haere na mai tātou roto te ʻevaneria a Mataio. E parauhia paʻi terā pāpaʻi e synoptic. Synoptic, e pāpaʻi Mareto hōʻē tuhaʻa, e pāpaʻi mai te tahi ʻevaneria te tahi tuhaʻa, e te pāpaʻi faʻahou mai te tahi ʻevaneria ʻē atu, te tahi tuhaʻa tauparau i teie nei ā. Hōʻē ā manaʻo. Hōʻē ā manaʻo, tē vai ra te taʻa-ʻē-raʻa i roto. E aha te taʻa-ʻē-raʻa, i roto tā Mataio pāpaʻiraʻa i teie tuhaʻa parau nei, tē haʻapāpū ra ʻōna 12 matahiti tō teie tamahine, ʻo tei topa i roto i te maʻi. E nō rātou te ʻĀti Iuta, 12 nā o te matahiti, hōʻē tamahine, hōʻē tamahine terā ʻo tei riro mai ei vahine. Te tūʻatiraʻa ia nō tō tātou ʻāʻamu nō muri mai, teie vahine i roaʻa ai teie maʻi tapahi, 10 matahiti mau, te maororaʻa, te vairaʻa. Terā paʻi ia te parau nō te faufaʻaraʻa atoʻa nō te Atua, nō te mau vahine atoʻa. E ʻeiaha paʻi ʻia orahia i roto terā tiʻaraʻa tuna, tō terā tiʻaraʻa haʻapiʻiraʻa ʻo tei haʻapiʻi-noa-hia nā te ʻĀti Iuta ē, ʻo rātou, rātou nā mua roa, ʻaita, ʻua haʻatūʻati ʻōna te mau mea atoʻa i te parau nō te faʻaoraraʻa. E ʻere nō te tāne, ʻaita i taʻa ʻē i te vahine, pauroa terā mau parau haʻapiʻiraʻa, e au hoʻi ʻia faʻaʻāpīhia. ʻUa hiʻo mai atoʻa hoʻi tātou terā parau i teie ʻōmuaraʻa o teie tuhaʻa nei, terā paʻi parau ē, ʻeita te uaina ʻāpī e tuʻuhia i roto i te hōʻē fāriʻi tahito, e tuʻuhia rā roto i te fāriʻi ʻāpī, ʻua hiʻo mai tātou terā parau. E te parau hoʻi ia nō te, i te paʻi nehenehe ʻia ʻānoʻihia te haʻapiʻiraʻa. Tā te Atua haʻapiʻiraʻa, teie tā Mareta e hōroʻa nei, te parau nō te faʻaoraraʻa nō te mau taʻata atoʻa, e hinaʻaro nei iāna. Voilà. Māuruuru, māuruuru te parau nō te faʻaoraraʻa, māuruuru tō metua Didier. Nō te mea terā ake te roa Ietu i te fenua nei, e ʻere ānei, nō te haere mai faʻaora ia tātou te mau feiā hara. Tē ʻite ra tātou i roto i te ʻāʻamu, ʻia nehenehe hei te mea, te mau temoni. Terā mau taʻata i vai ra i reira, nō te mea ʻua horo tā rātou parau pūaʻe i roto i te mea, i te roto ʻua pohepohe pauroa ʻino. E hinaʻaro rātou, nā te, enfin, nā te tiaporo e tūraʻi ra ia rātou ʻia parau ia Ietu, ʻa faʻaruʻe i tō mātou fenua, haere ʻoe vāhi ʻē, ʻaita mātou hinaʻaro faʻaea ʻoe, tē ʻimi ra ʻoe te fifi i roto i tō mātou oraraʻa, pae ʻau moni, ʻaita te moni noa ʻaha mai te peu mai te reira. Mai te vāhi ʻoaʻoa ra, tē ʻite nei tātou, ʻaita paʻi te faʻanahoraʻa a Ietu i faʻaea noa i reira. Tē nā ʻō ra haere atu ra ʻōna i te pae, nā te taʻata i haere mai e fārerei iāna, nō te mea terā taʻata ʻo Iaero. E taʻata mea, e chef ʻōna nō te reira tuna, tō taʻata raʻatira ʻōna nō te tuna, nō te reira tuna, mea tuna tō. Tē nā ʻō ra te mātau ʻōna i te hōroʻa i te hōʻē ordre, te hōʻē faʻaueraʻa. Tē parau nei vau iā ʻoe, haere mai ʻoe, e tuʻu ʻoe i tō ʻoe rima i niʻa i tō, nāna e haʻapiʻi atu iā Ietu, e aha te ʻohipa e rave, e tuʻu ʻoe i tō ʻoe rima, nō te mea ʻua ʻite ʻōna ē, tē vai ra te ora i roto iā Ietu. Nō niʻa ra i tōna tiʻaraʻa, e raʻatira ʻōna, e au ʻōna ʻia parau nāhea rā ʻoe i faʻaora i tō tamāhine, e ʻere ānei? E, i niʻa i te taʻiraʻa parau, ā? E. ʻIa hiʻo na i te taʻiraʻa parau, ʻia hiʻo atoʻa mai ra tātou i muri mai teie nei parau tāna, tē ʻite-atoʻa-hia ra tōna hepohepo, e te rāveʻa ʻore, e te rāveʻa ʻore. Te mea teie ʻoia e hinaʻaro hoʻi ʻōna iā Ietu ʻia haere ʻē i tōna fare. Te auraʻa ra, ʻua ʻimi mai rātou te mau rāveʻa atoʻa, ʻaita rā e ʻitehia e rātou, e ʻua tae roa hōʻē ʻōtiʻa. Hōʻē ʻōtiʻa teie, ʻaita hoʻi e roaʻa faʻahou iā rātou. Te mea atoʻa ia teie, tē ʻitehia ra teie tāparu rahi tāna i roto i teie parau nei. E ʻere ānei e hepohepo rahi tōna, ʻo vai te taʻata, ʻo vai te metua i te hepohepo, ʻua ʻite na te pohe ra tāna tamariʻi, e ʻere ānei. Haere ʻōna tātou i te hiʻoraʻa te mau pipi i roto i te poti. Tē parau rātou, e pohe, nō te aha ʻoe i hōroʻa iā mātou e pohe. Te riʻariʻa i mua i te pohe. Te pāpā tē nā ʻō ra, haere mai ʻoe, nō te faʻaora i tāʻu tamāhine. Et pourtant, e ʻĀti Iuta rātou, ā, eʻita paʻi e faʻatiʻahia, nō te mea, tē ʻimi noa ra te mau ʻĀti Iuta, te mau Pharisea, i te faʻanahoraʻa ē, ʻeiaha paʻi Ietu i haere mai iā rātou, teie rā, e raʻatira ʻōna nō te tuna tō, nāna e haere ānei iā Ietu i te ora. E ʻere ānei mea nehenehe. Nāna i haere roa mai e ora. Ietu, ʻaita paʻi Ietu i faʻaea noa i niʻa i te parau temoni, niʻa i te mau feiā mea ʻo paruparu te ʻāvae, ʻua haere atu ʻo Ietu e tāpae atu i roto i te mau faʻanahoraʻa, i roto i te tuna tō. Nō te hōroʻa i te ora, nā te mau taʻata e ani mai ra i te ora. E ʻere ānei? Te haʻapiʻiraʻa rahi ia tāna e hinaʻaro i moʻehia, ʻua piʻi, ʻua haʻamataraʻa mai tātou tā tātou tuhaʻa te pene 1. ʻUa piʻi ʻōna i tāna parau pipi, te pene 2, ʻua piʻi atoʻa ʻōna iā Revi. Teie parau e, teie parau tā tātou i hiʻo mai roto i te pene 1, ʻite atu ra Ietu iā Timona rāua ʻAneterea. Haere riʻi anaʻe mai i raro, ʻite atu ra Ietu i nā tamariʻi a Petetaio. I te pene 2, ʻite atu ra Ietu iā Revi. ʻIa hiʻo na tātou i niʻa i teie tumu parau ē, ʻite atu ra Ietu. Terā parau, ʻite atu ra Ietu, ʻa tahi roa, tē ʻite ra Ietu hōʻē ʻohipa, ʻaita tātou e ʻite nei. Te auraʻa ra, i roto i te ʻiteraʻa ʻōna ia Timona rāua ʻAneterea, tē ʻite ra ʻōna, ʻeiaha ia Timona, tē ʻite ra ʻōna ʻo Petero teie. ʻIte ra ʻōna ia Revi, i tōna piʻiraʻa ia Revi, e ʻere ʻo Revi tāna e ʻite ra, tē ʻite ra ʻōna ia Mataio. Te auraʻa ra i roto i terā mau taime, i roto i terā parau ē, i terā parau e ʻite atu ra Ietu, tē ʻite ra Ietu, i roto i teie parau tē ʻite ra, tei roto ia ʻōna te taime, te haʻapiʻiraʻa, e rave i te mau taʻahiraʻa, ʻia riro mai Timona ei Petero, ʻia riro mai ʻo Revi ei Mataio, e ʻū nei, hōʻē haʻapiʻiraʻa ia tāna hinaʻaro ra haʻapiʻi i teie mau pipi, inaha ʻua ʻāpeʻe mai iāna, te ʻohipa e au ia rātou ʻia rave. E aha te rave, e aha te ʻohipa mātāmua roa, nō te faʻautaraʻa ia Ietu i niʻa i tōna tiʻaraʻa Metia. Nō te mea, ʻaita e rāveʻa i rāpae, ʻimi noa atu te mau rāveʻa i roto i te taʻata nei. ʻAita i parauhia e mea ʻino, tē vai ra rā hōʻē rāveʻa atoʻa. E ʻite mai tātou i niʻa i teie parau nō teie vahine tapahi ʻārau ē. Teie rāveʻa atu maoti rā ʻo Ietu. Māuruuru nō te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa mai tā ʻoe e te ʻorometua Didier, e parau mau, ʻaita Ietu i hiʻo ra i te tōroʻa o Revi, i te faufaʻaraʻa o Jairus, tē hiʻo ra ʻōna i te hiaʻai. E ʻere ānei, hiaʻai o Iaero, hiaʻai ra ʻōna i te ora nō tōna tamahine. ʻAita te reira e faʻataupupū ia Jairus nō te haere nei ia Ietu, nō te mea ʻua ʻite ʻōna, ʻo Ietu anaʻe tē nehenehe e hōroʻa mai i te ora. Hōʻē tuhaʻa atoʻa ia tāʻu hinaʻaro e parau nō teie nei tuhaʻa parau nei, inaha hoʻi e māʻiti ra ʻōna ia Revi, riro mai nei e Mataio. ʻOia atoʻa Timona, i riro mai ʻōna i Petero i muri mai. I roto i tō rātou oraraʻa, faʻaineinehia ia rātou. E rave rahi taime ʻia piʻi anaʻe mai ʻo Ietu ia Petero, e piʻi noa e Timona Petero. Tē ʻitehia ra e terā, te rave ʻāpitipiti noa ra paʻi te ʻohipa. Te pāpūraʻa rā mai ra ʻōna e Petero. I maʻiri roa ʻōna Petero, te manaʻo tāʻu hinaʻaro ra parau ʻū nei. Hōʻē taʻata ʻua māʻiti anaʻe ʻōna te Atua. ʻIa riro mai ʻoe i taʻata ʻāpī. ʻEita ʻoe e ʻume mai tā ʻoe mau pape tahito nā muri mai. E faʻaruʻe ʻoe terā mau pape, e faʻaruʻe ʻoe terā mau peu atoʻa, ʻia riro mai ʻoe i taʻata māʻiti nō te Atua. E nehenehe ai ʻoe e tāvini maitaʻi i tō ʻoe ra Atua. ʻOia atoʻa ia ʻū nei, nō teie nei ia Iairo, tē ʻitehia ra hōʻē taʻata teie, ʻaita ʻōna i rave i tōna tiʻaraʻa nō mua roa, tei niʻa iho ra terā tiʻaraʻa metua, ʻoia te tiʻaraʻa ia mai tō Ietu, nō te faʻaoraraʻa, e au te taʻata ʻia ora. Tei ʻō paʻi e te hōʻē haʻapiʻiraʻa e nehenehe e roaʻa mai ia. E parau mau te reira, haʻamanaʻo tātou ia Aperahama, nā ʻō atu te Atua iāna, e tuʻu ʻo Aperahama, ʻo Aperahama rā. Nā ʻō atu te Atua i niʻa ia Iatopo, e tuʻu ʻo Iatopo, ʻo ʻĪteraʻera rā. Nō te mea tē vai ra hōʻē, e tumu ia paʻi i tauihia ai tō rāua iʻoa. E ʻere ānei? E te faʻahoa, e te faʻahoa. ʻIa riro mai ʻoe i taʻata ʻāpī. Te faʻahoa te reira. Mai tāna i parau e, mai tāna parau, ʻia ʻore ʻoe ʻia fānau ʻāpīhia. E ʻore ʻoe i te tāpae. Mea nehenehe mau faʻanahoraʻa a te Atua, a Ietu, nō te mea, ʻaita paʻi e haʻapiapia ra i tō tātou manaʻo, tē ʻiriti ra i tō tātou māramarama, i niʻa i te mea tāna e hinaʻaro ʻia māramarama tātou. E haere ā tā tātou ʻāʻamu i mua, tē nā ʻō ra, nā ʻō atu ra Ietu ia Iaero, tē nā ʻō ra, e haere atu ra Ietu rāua atoʻa, e te taʻata atoʻa e rave rahi i te ʻēraʻa mai i muri iho iāna. ʻĪrava 25, tē nā ʻō ra. Muri aʻe te mea, ʻaita te ʻāʻamu o Iaero i oti atu ra, haere mai, tāpiri mai nei ʻāʻamu ʻē. Tē nā ʻō ra, e te hōʻē vahine hoʻi, 12 tiʻahapa i te matahiti, i te poheraʻa i te tapahi, e pohe rahi tōna i te mau rapaʻau e rave rahi. E ʻua pau roa tāna taoʻa e ʻaore e ora i noaʻa. Tē tupu ra rā tōna maʻi i te rahiraʻa. ʻIte aʻera ʻoia ia Ietu, ʻua nā muri mai ra i te haere nō roto mai i te tiʻaʻa, i te tiʻaʻa, i noa mai iāna ra, ʻua faʻatiʻa atu ra i tōna hiti ʻahu. ʻUa nā ʻō aʻera hoʻi ʻoia, ʻua faʻatiʻa anaʻe au i tōna ʻahu, e ora ia vau. E ʻere ānei, ʻua nā ʻō ra te vahine, nō te tāpeʻa noa mai tōna ʻahu e ora vau. Mea pūai te faʻaroʻo, e ʻere ānei? Mea pūai te faʻaroʻo, E au atoʻa ra ʻia hiʻohia tō rātou oraraʻa i roto terā oraraʻa tōtaiete i tō rātou tau. Te oraraʻa i orahia mai te parau ʻĀti Iuta, hōʻē ā te oraraʻa ʻo tei faʻanahohia mai mai te tau mai iā ʻo Mōte. Ā? Exact. E taiʻo atu vau teie tuhaʻa nei i roto iā Revitito, Revitito te pene 15, ʻīrava 25, tae atu te 27. Nō te mea, ʻitehia teie parau nei o teie vahine i te oraraʻa tōtaiete. Tē nā ʻō ra te pāpaʻi, e ʻia maoro te tupi, te tuti, te tupi o te vahine ra, ʻua maʻiri nā mahana mau nōna ra, tē vai noa ra taua tupi ra maʻiri noa i tōna taime mau, e viʻiviʻi ā ia ʻoia i taua mau mahana atoʻa i tupihia ai ʻoia ra, mai te mau mahana faʻaearaʻa nōna ra. Tē vai ra taua tupi ra nōna ra, e riro te mau roʻi atoʻa tāna e taʻoto i taua mau mahana ra, mai te roʻi atoʻa nōna i faʻataʻaraʻa te huru ia iāna. E te mau mea i pārahihia e ana ra, e viʻiviʻi ia mai te viʻiviʻi o tōna faʻaearaʻahia ra. I roto i te parau nō te hōʻē vahine roaʻahia teie maʻi nei. ʻA tahi roa i te tau o Ietu, ʻua niuhia rātou i niʻa i teie pāpaʻi nei. Tōna parau, ʻa tahi roa, e faʻatea-roa-hia ʻōna i rāpae te nūnaʻa. Nō teie viʻiviʻi, e pauroa te ʻohipa tāna e tāpeʻa nei, mea viʻiviʻi anaʻe ia. Te auraʻa ra teie maʻi o teie nei māmā nei, eʻita ʻōna e taʻa ʻē atu te hōʻē taʻata rēpera. Hōʻē ā ia faito viʻiviʻi. Te auraʻa ra ʻaita tōna parau faʻahou i roto i te nūnaʻa nei, te uiraʻa i muri mai, e aha ia tāna ʻohipa i roto i teie nahoʻa. ʻA tahi roa te pāhonoraʻa mātāmua roa nei e parau, hōʻē parau teie tāna e huna, e rāʻau mai te tau. ʻAita ʻōna i faʻahiti noa i teie parau, te hōʻē noa e taʻata. ʻUa huna noa ʻōna i teie maʻi tōna. ʻIa haere tātou i te faʻanahoraʻa ʻĀti Iuta, tē vai ra terā hōʻē pāpaʻi rahi tā rātou i parau nō te Talmud, Talmud. I roto i teie mau pāpaʻi, nō ʻia riro mai ʻoe ei taʻata viʻiviʻi ʻore, te auraʻa ra hōʻē taʻata tiʻamā ʻoe, e au iā ʻoe ʻia rave te tahi mau taʻahiraʻa. Taoʻahia ai e taʻata tiʻamā ʻoe. E ʻia hiʻo-anaʻe-hia i roto i te pāpaʻi, i te mea ai, te faʻahiti ra ʻua pau tāna moni. Te auraʻa ra, ʻua rave ʻōna te mau taʻahiraʻa atoʻa tāna nehenehe e rave ʻia riro mai ʻōna ei taʻata tiʻamā. E ʻua ʻitehia, ʻua pau iāna te rave i te mau taʻahiraʻa, ʻoia atoʻa i te mau taʻahiraʻa o te Talmud. ʻUa hope iāna te ravehia te mau taʻahiraʻa, e ʻaita hoʻi te reira i tiʻahia. Te fā ia, ʻaita atu te faʻaroʻoroʻoraʻa, te hiroʻa ra te parau nō Ietu. ʻIa moʻehia i terā ra tau, ʻua ʻite tātou, terā paʻi e parau-anaʻe-hia radio cocotier. ʻIa tupu hōʻē ʻohipa i Tarawa, ʻua ʻite roa mai tō Papeʻete mā te ʻohipa tupu. ʻAti ia teie mau faʻanahoraʻa ʻāpī i tupu. Te parau ra o te parau ʻāpī, ʻua taoʻahia. Hōʻē ā ia mai tō rātou tau. Te parau, ʻua tuʻi ʻē na te parau te roʻo o Ietu. E te taime e haere atu ai ʻōna te ʻevaheia, eia te rāveʻa tāna i ʻite mai. Maoti rā te haereraʻa ʻia fārerei. ʻOia mau e parau e faʻaroʻo rahi tō teie māmā. I haere roa ai ʻoia i fārerei. E, māuruuru mea taeaʻe Didier, ʻorometua Didier, nō te reira faʻahaʻamanaʻoraʻa tā ʻoe, nō te mea, i te tau tamariʻi ʻĪteraʻera atoʻa, e nehenehe atoʻa e parau i niʻa i tō tātou tau, te tau mea moderne, ʻia, tē vai ra, pauroa te ʻāvaʻe, pauroa e maʻi, e maʻi paʻi tō te vahine, tō te vahine, maʻi ʻāvaʻe, parau e maʻi ʻāvaʻe. E haere e hōʻē hepetoma, maʻi ʻāvaʻehia ʻōna, i roto i te tau tamariʻi ʻĪteraʻera, e parauhia mea viʻiviʻi faʻaātea ia ʻōna. Mea, te maʻi o te vahine, tē vai ra, e tae roa mai te tau, tē vai ra hoʻi noa, i te paʻi, e ʻere paʻi pauroa te ʻāvaʻe, e tapahi noa, e tapahi noa, tapahi noa. ʻUa riro ia e maʻi, e oti, ʻaita e toto faʻahou i roto i te tino o te tino o tēnā vahine ʻia tapahi noa anaʻe ʻōna. Teie ia, tāna e nā ʻō ra ʻua pau tāna moni i te haereraʻa, ʻo hoʻi taʻata taote ānei, ʻaita e rāveʻa e ora ai. ʻUa ʻite maitaʻi ʻōna, e ora ʻōna i te maʻi o Ietu. Terā rā, rahi roa atu tōna faʻaroʻoraʻa, tē nā ʻō ra ʻōna ē, noa atu e tāpeʻa noa i te hitu o tōna ʻahu, e ora vau. Nō te tāpeʻa noa, ʻaita paʻi haere mua iā Ietu. Nō te mea paha ʻua ʻite ʻōna ē, ʻeiaha ʻōna e tāpiri atu i pīhaʻi iā Ietu, mea viʻiviʻi ʻōna, ʻaore rā, nō te mea, mea rahi mau taʻata e haʻati mai ra iā Ietu. Mea nehenehe roa te tuhaʻa parau nei. E hoʻi ia tāua i roto i te pāpaʻi a Mōte. Nō teie hōhoʻa tā Mareto e pāpaʻi nei. Tei roto ia te mau Nūmera, te mau Nūmera pene, teie puta Nūmera, pene 15 mai te ʻīrava 38, haere roa i te 41. E taiʻo noa rā mai ʻo 38 e 39. Tē nā ʻō ra te pāpaʻi. E parau atu ʻoe i te tamariʻi a ʻĪteraʻera. E hāmani rātou i te faʻaunaunaraʻa i niʻa i te hiti o tō rātou ʻahu. E tae noa atu i tō rātou mau uʻi atoʻa ra. E te hōʻē tāʻamu ʻereʻere tape moana, i niʻa iho i taua faʻaunauna ra, i te hiti o tō rātou ʻahu. ʻĪrava 39. E faʻaunauna tō ʻoutou, ʻia hiʻo ʻoutou i te reira, e ʻia manaʻo ʻoutou i te mau parau atoʻa a Iehova ra, e ʻia rave hoʻi i te reira, e ʻeiaha e peʻe haere i tō ʻoutou iho ʻāʻau, ʻo tō ʻoutou iho mata, e mataro ai ʻoutou i te piʻo ʻē. ʻIa manaʻo ʻoutou, e ʻia rave ʻoutou i te tāʻu atoʻa ra mau parau, e ʻia moʻa ʻoutou nō tō ʻoutou ra Atua. I roto i te taime o i tau o Ietu, mai tā tātou e taiʻo ra te ʻīrava, ʻia nā ʻō te mau uʻi atoʻa. Te auraʻa ʻua tae roto terā i te uʻi o Ietu. E aha teie e hora? I roto i tō rātou ʻahu, tē vai faʻahou ra hōʻē ʻahu tā rātou e ʻōmou mai. I roto teie ʻahu, tē vai ra hōʻē tāʻamu teie pāpaʻihia tape moana, ʻereʻere tape moana, e ʻū ninamu teie, ninamu ā. Mea haʻatautauhia e mūraro mai terā ʻahu ninamu, terā haʻatautauraʻa, tē vai ra hōʻē faʻaunauna tō niʻa iho. E ʻia ʻōmou-noa-hia mai teie ʻahu, ʻa tahi roa e faʻarirohia rātou, parau tamariʻi terā a te Atua. Parau tiʻa teie o te Atua. Tā te parau Pharisea atoʻa ia e ʻōmou nei, ʻia ʻōmou-noa-hia terā mea tura. E te pāpaʻi ra te auraʻa ra, hōʻē ʻahu terā nō te feiā moʻa. ʻIa ʻōmou-noa-hia mai. E mea nehenehe roa teie nei, teie nei hiʻoraʻa tā Mareto pāpaʻiraʻa, inaha i haereraʻa mai, ʻua haere mai ʻōna i teie hitiraʻa. E ʻua teie iho vahine, i roto i te ʻohipa tāna i rave ihora, tē haʻapāpū atoʻa ra ʻōna i roto i teie ʻohipa tāna i rave i te tāpeʻaraʻa atu, ʻo te tamaiti iho teie a te Atua. ʻO ʻōna tei moʻa roa, ʻo ʻōna tei teitei, e ʻere tātou e ʻite e ʻuehi e teie māmā i teie nei e. E te ʻohipa ia tāna i rave i roto i tōna faʻaroʻo, ʻua pāpū iāna ʻo vai teie, nā roto i te tāpeʻaraʻa i teie ʻahu. ʻUa ʻite ʻōna nā te tāpeʻaraʻa te ʻahu, te Atua iho tāna tāpeʻaraʻa. ʻEre nō te ʻahu, ʻo te Atua ra tōna tiʻaturiraʻa, tōna faʻaroʻo terā e parauhia ra. Te taʻa ra tāʻu e, ʻorometua Didier, tē nā ʻō ra paʻi Ietu ē, e taʻata paʻi tē tāpeʻa mai ihora iāʻu. Nā hea atu ra te mau pipi, mau taʻata e haʻati mai ra. ʻAita nō te mea, te mea rahi paʻi taʻata e haʻati ra iāʻu, nō te reira manaʻo ra ʻoe taʻata tē tāpeʻa. E ʻere te reira hinaʻaro hoʻi ʻōna ʻia ʻite, e aha rā, ʻeiaha paʻi taʻata e manaʻo noa ē, nō terā noa vahine i te haere mai tāpeʻa, hinaʻaro ʻōna ʻia parau ʻāfaro roa i teie vahine. ʻEre ānei, parau ʻāfaro i teie vahine, ʻua faʻaora tō ʻoe faʻaroʻo iāʻu. Hinaʻaro ʻōna i te parau nō te faʻaroʻo o teie vahine. Te parau nō teie tuhaʻa nei, hai. Hōʻē ʻohipa mataʻuhia teie e ana. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou teie ʻīrava. E, ʻaita ia te parau nō Iaero, ʻaita. ʻAita paʻi e, ʻaita. E parau nā nō teie vahine, e. Hōʻē ʻohipa mataʻu roa teie. ʻIa fāriu mai Ietu. I ʻō ia te taʻata i ʻite e maʻi tō teie vahine. I riro ʻōna te hōʻē faʻahaparaʻa nō te pohe. Nō te mea ʻua ʻite ʻōna, i roto terā maʻi, ʻaita tāna tuhaʻa roto i te taʻata. E te hōʻē ʻohipa taiā roa teie iāna. I roto iāna. I ui e ui te ʻo vai tē vai ra te hōʻē. Mai taiā roa, terā taime, ʻaita tōna taʻa faʻahaunahia. Te vāhi ʻoaʻoa ra i roto i teie parau. Te faʻaʻiteraʻa i ʻō nei āna, ʻaita tō hoa tōna e rāveʻa maoti ra te faʻaʻiteraʻa ʻo ʻōna teie. Mea nehenehe te parau tā Ietu i parau i roto i te ʻīrava 34. E tāʻu tamahine. ʻIa ora ʻoe i tō faʻaroʻo. I tō ʻoe faʻaroʻo, i tō faʻaroʻo. I roto i te pāpaʻiraʻa terā taime, i oraraʻa ʻōna i tōna maʻi. Te taʻo i matara mai, terā e taʻo sozo. Sozo? Sozo. E te auraʻa teie taʻo sozo. ʻEre ia te oraraʻa maʻi. Te oraraʻa ia te pae vārua. E i ʻō i teie māmā nei. ʻUa ʻite ʻōna, ʻua faʻaorahia ʻōna. I roto rā terā faʻahitiraʻa ʻōna, ʻo vau teie, ʻua faʻaora atoʻa ʻōna i tōna vārua. Te reira ʻo te taʻata, hinaʻaro na rātou te Atua, nō te mea tē fifi ra rātou. ʻIa faʻaorahia rātou i roto terā fifi. Mā te ʻore feruri ē, ʻo Ietu, tei mua atu tāna hōhoʻa faʻaoraraʻa. ʻEʻere tei mua nō terā fifi tā ʻoe e ora nei. Hōʻē rā fifi, e ʻite hoʻi e ora hānoa maoti rā ʻoia. Teie e taʻo sozo i matara mai. Mea nehenehe roa, te pāhonoraʻa, e tāʻu tamāhine. ʻAita roa atu ʻōna e rave hōʻē tiʻaraʻa ʻĀti Iuta, faʻatea ʻē atu ʻoe i teie nei vahine. Parau roa ʻōna, e tāʻu tamāhine, ʻua ora ʻoe. Tō ʻoe faʻaroʻo. Terā ia te hōʻē tuhaʻa tāʻu. Māuruuru, nō te mea, māuruuru te ʻorometua Didier, nō te mea i parau noa ʻōna iāna i tāmāʻa i ʻō Revi, tē nā ʻō ra, ʻaita paʻi e, ʻaita te taote e haere mai hōʻē vāhi, e haere mai te taote i te vāhi, tē vai ra te maʻi, ʻere ānei. E te ʻite ra ʻōna, teie parau nō teie vahine, te ʻite ra te taʻata, ʻua ora teie vahine. ʻIte ʻōna e nehenehe paʻi e tīaʻi i rāpae au. ʻEre ānei, e te vahine nehenehe roa ʻino, te tāpeʻaraʻa ʻōna iā Ietu, ʻua ora tōna maʻi i te pae tino, terā rā te faʻapoupou ra Ietu iāna i tōna faʻaroʻo. ʻEre ānei, tōna oraraʻa pae vārua. Te reira te mea, nehenehe e faʻaitoito ia tātou, i tō tātou oraraʻa, ʻia fifi anaʻe tātou, tē vai ra terā faʻaroʻo nō te reira Ietu e hiʻo mai, nō te reira Ietu e hiʻo mai i te vahine atoʻa, nō te mea, ʻua hinaʻaro te vahine ʻia ora ʻōna. Tē taʻa ra ia tātou, ʻua hinaʻaro te vahine ʻia ora ʻōna, nō tōna ora, nō tōna faʻaroʻo, ʻua ʻite ʻōna e ora ʻōna i tāpeʻa anaʻe ʻōna iā Ietu. E te ora tāna i roto nō terā faʻaroʻo tōna, i roto i terā faʻaroʻo tōna mai tā tāua i parau iāna nei. I roto terā faʻaroʻo tōna, ʻua tiʻaturi ʻōna e ora i tōna maʻi. I muri mai ra, nō terā faʻaroʻo, nō terā faʻaroʻo, ʻua ora atoʻa tōna pae, tōna vārua. Te auraʻa ra, ʻua roaʻa te reira iāna. Te tūʻatiraʻa ia nō Iairo atoʻa. Ei, te reira mau. Te auraʻa atoʻa ia ē, e huero teie e ueuehi atu i niʻa iho i te repo mau, e teie huero e ueuehi atu i teie vahine, nāna e haere e poro atoʻa, mai terā e piti, terā mau taʻata i faʻaorahia rātou i te temoni. ʻEre ānei? Te fā hoʻi ia o teie ʻevaneria a Mareto, teie hoʻi ia mai te ʻōmuahia mai. ʻO te Metia teie, te tamaiti a te Atua. Māuruuru, teie nei, ʻaita e ora atu te tamahine a mea ia Iairo. Teie nei hoʻi vau tāua, ia Iairo. Tēnā ia ra. Teie ʻōna e paraparau nei te vahine, tēnā, tē haere mai ra te mau taʻata. ʻUa faʻaruʻe tō ʻoe tamahine. E aha ia, terā. Terā, ʻo Iairo, te vahine faʻaorahia, ʻo te hoʻi vau mai tātou i niʻa ia Jairus, niʻa ia Iairo. E parauhia terā mea, terā hōhoʻa pāpaʻi chiasma. E pāpaʻihia hōʻē parau, e pāpaʻi faʻahouhia ʻoia. Te pūʻohuraʻa parau ra, tei rōpū ia. ʻOia teie e vahine tapahi. Tei ʻō te pūʻohuraʻa parau. Tei ʻō paʻi ia. Tā tātou pāpaʻiraʻa i teie mahana, ʻōmua mai hoʻi tātou ʻiritiraʻa parau. Haere sandwich roa. Tā tātou pāpaʻi i teie mahana, terā ia introduction, hōʻē parau, ʻōmuaraʻa parau, te tino o te parau, e te faʻahopeʻaraʻa te pūʻohuraʻa. I roto tā rātou ʻaita tēnā faʻanahoraʻa. Tā rātou, hōʻē parau, e haere mai te piti o te parau, tei rōpū te pūʻohuraʻa. ʻOia ia te mea i faʻahiti na, te pūʻohuraʻa parau nei tei niʻa ia teie vahine tapahi. E aha te parau rahi nō teie vahine tapahi, te parau ia nō te faʻaroʻo. E i te pae ʻōtiʻa, te faʻaroʻo, e te pō nā tā ʻōtiʻahia niʻa iho nō te ʻohipa tā ʻoe hinaʻaro ra. ʻOia ia. E haere te faʻaroʻo, hōʻē faito, e te tauʻahia e te taʻata te parau ia nō te tamahine nei ʻo tei faʻaruʻe mai. E ʻua ʻitehia e, maoti te faʻaroʻo tō te metua tāne, ia Iairo, i ora atoʻa mai ai tāna tamahine. Hōʻē ā parau teie e parauhia nei. E niuhia niʻa iho te parau nō te faʻaroʻoraʻa, te faʻaroʻo, te tiʻaturiraʻa rahi o te hōʻē taʻata. E hiʻo nei tātou te tūʻatiraʻa o te ʻāʻamu o Iairo, ʻaita paʻi, ʻaita Ietu e rū ra i te haere. ʻAita paʻi Ietu e rū ra haere, nō te haere e faʻaora i te tamahine. Nō te mea fārerei te vahine tapahi, e oti, hinaʻaro, e aha paʻi te haʻapiʻiraʻa tā Ietu hinaʻaro ra, ʻia faʻaʻite ia tātou i ʻō nei, i mua i te pāpā o teie tamahine. Teie raʻatira o Tūnato. ʻEre tō hua tei niʻa iho teie pāpā, nō tāua atoʻa i teie mahana. ʻUa ʻite tō tātou te parau nō Rātaro, e maha mahana te poheraʻa. E tē ʻitehia ra te ʻōtiʻa ʻore. ʻIa taiʻo na mai tātou te parau Rātaro, hōʻē parau tā te nā tuahine i parau. Hōʻē ā taʻiraʻa parau tā rāua e parau. Tē haere ra mau ʻo Marata nā mua. Tē parau ra paʻi ʻōna, ʻahiri ʻoe i te ʻuna nei, eʻita tōʻu taeaʻe e pohe. Haere mau Maria i muri mai, hōʻē ā taʻiraʻa parau. ʻAhiri ʻoe i te ʻuna nei, eʻita tōʻu taeaʻe e pohe. I ʻō te pāpaʻi ra e tā parau ʻoto ihora Ietu. ʻIa hiʻo na hia e teie pāpaʻi e ʻoto ihora Ietu. ʻOia tē vai ra tōna ʻoto nō teie ʻutuāfare tāna i here. Mai te ʻoto ra, tō niʻa iho teie nā parau nei. Nō te aha, i te mea ra ē, ʻua hiʻo teie, ʻua tiʻaturi. Teie haʻapiʻiraʻa tā rāua e haʻapiʻi mai, nō roto mai iā Ietu. Nō roto mai iā Ietu. E te pāhono a Marata, ʻua ʻite au e tiʻa faʻahou mai ʻōna, ʻia tae i te tau mau ra. Ok. Te haʻapiʻiraʻa terā i haʻapiʻihia, mai ʻo Ietu tē haʻapāpū mai ra ʻōna i muri mai, ʻo vau te tiʻa faʻahou ra. Iā Maria ʻōna te haʻapāpū ra. E ʻia hiʻo na hia te parau e ʻoto ihora Ietu, ʻua niu i niʻa iho teie parau, ʻahiri ʻoe i te ʻuna nei, eʻita tōʻu taeaʻe e pohe. Te auraʻa ra nō rāua, tē tāʻotiʻa ra rāua te mana o Ietu. Te mea ra paʻi i roto i te mana, tāʻotiʻahia te mana, ʻua tiʻaturi rahi tō rāua iā Ietu, te ʻohipa tā Ietu i rave i roto i tōna oraraʻa, tō rātou oraraʻa atoʻa. E ʻuna nei teie parau, e tē ʻitehia ra i ʻō ra. Te tumu ia ʻoia e faʻatupu i te mea ia ʻō, ʻuna nei atoʻa, tē hinaʻaro ra nā parau ra, ʻaita tōʻu ʻōtiʻa, te Metia, ʻo vau teie, te temoni iho. Te parau ra, ʻo te tamaiti ʻoe nā te Atua. ʻO rātou, ʻua ʻite rātou ʻo te Metia teie. ʻO ʻoe te Metia, te tamaiti, ʻo ʻoe te tamaiti a te Atua, te mana hope ia. Tē ʻitehia ra e ʻuna nei i roto i teie nei haʻapiʻiraʻa tā tātou nō teie poʻipoʻi nei, i te mea hoʻi ē, te parau nō te Metia, tei niʻa ʻōna hōʻē faito, faito rahi tē roaʻahia e te taʻata. Māuruuru e te ʻorometua Didier, tē taʻa ra ia tāua i hōroʻa nei i te hiʻoraʻa nō Rātaro ʻo tei faʻaorahia e Ietu. I roto i te reira tau, ʻua ʻite aʻena rātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻere ānei? ʻUa ʻite aʻena paʻi ʻo rātou i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E tiʻa mai hoʻi te reira i te mahana tiʻafaʻahouraʻa, ʻua ō aʻena tēnā paʻi parau nō te tiʻafaʻahouraʻa i roto i tō rātou oraraʻa i te reira tau. ʻAita i hape i te haʻapiʻiraʻa. Te mea hia ra e moʻe ïa, teie te tiʻafaʻahouraʻa. ʻO ʻōna te tiʻafaʻahouraʻa, i tōna iʻoa i tiʻafaʻahou ai, i te hōroʻaraʻa i te faʻaroʻo i roto iāna i tiʻafaʻahou ai. E ʻere i niʻa iho te parauraʻa. Tē faʻahiti ra ʻōna e rave rahi e te parau e te Fatu, e te Fatu. E ʻaore au i ʻite ia rātou. Te mea terā e au ia ʻite i teie tā tāua hiʻo ra tāna e parau terā sozo. Sozo. Te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e ʻere paʻi i niʻa iho nō te parauraʻa ē ʻo Ietu terā, ʻaore rā ʻo te Metia terā. Hōʻē sozo, hōʻē ia ʻohipa, e au ʻoe ia niuhia i niʻa iho te parau ia nō te faʻaroʻo, e au ia niuhia ia ʻoe, ʻaita atu maoti rā ʻo ʻōna, e taʻatahia e tātou nei. Te mea e tā tātou parau nō teie mahana nei, te parau nō te faʻaroʻo. ʻOia ia, nō te reira Ietu i nā ʻō nei, ʻaita te tamahine i pohe, ʻua taʻoto ra. ʻAita paʻi i pohe, ʻua taʻoto ra. E haere, te auraʻa ra, tē haere ra ʻoe, tāpeʻa tōna rima nō te faʻaara mai iāna. E ʻere ānei? Mai te peu paʻi e terā te mau ʻohipa e tupu i haʻati aʻe i te roto i Tarirea, te mau temeio e ravehia ra e Ietu. E aha paʻi te huru te paʻari o te ʻāʻau o te taʻata i te ʻoreraʻa paʻi e fāriʻi. Te mau taʻata, ʻaita Ietu i manaʻo ra e fāriʻi rātou, rātou ia tē haere mai ra iā Ietu ra, nō te parau iā Ietu nō te faʻaora. E te mau taʻata mātau i te mau tāpati atoʻa i roto i te tūnato, mau Pharisea, te mau Tatutea, te mau ʻiriti ture, ʻo rātou ia teie e faʻaʻetaʻeta nei tō rātou ʻāʻau, i te fāriʻi i te mau ʻohipa tā Ietu e rave ra. E ʻere ānei, tō tātou anotau atoʻa mai te reira, mau ʻohipa atoʻa e tupu ra. Tarirea ʻāpī. Tarirea ʻāpī. Hōʻē ā faʻanahoraʻa. Mea roa tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie toata nei, nō te mea ʻia au hiʻo, ʻua ʻiriti maitaʻi ʻōna hōʻē faufaʻa rahi nō tāua i teie mahana nei. E hiʻo mai na tātou ʻa piti hepetoma paha teie nei terā paʻi parau ē i haʻapaʻohia i te tāpati nō te taʻata. ʻAore te taʻata i haʻapaʻohia nō te tāpati. ʻIa hiʻo tātou i teie parau, hōʻē ʻohipa terā i teie mahana, ʻua huri taʻere roa ʻōna. E ʻere ē ʻua faʻahapehia teie tāpati tā te Atua, ʻaita, ʻua tauirohia tōna faʻanahoraʻa. ʻUa haʻapaʻohia te tāpati nō te taʻata. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te parau o te poieteraʻa. Nō ʻoe te taʻata, nā mua ʻoe te hāmaniraʻahia, i tuʻuhia mai te tāpati. Nō ʻoe te taʻata i maitaʻi roa ai, i tuʻuhia mai te tāpati. Nō te aha te tāpati? Nō te mea te mau, roto i te poieteraʻa e mea maitaʻi, e mea maitaʻi, e mea maitaʻi roa. I roto i teie parau ʻua faʻanahohia pauroa teie mau maitaʻi nō ʻoe. E te tāpati, ʻua faʻanaho-atoʻa-hia nō ʻoe. Nō ʻoe i faʻanahohia, nō te aha? Nō teie nā te faʻaoraraʻa tā tāua e ʻite ra. ʻŌna te Fatu o te tāpati, ʻo Ietu. Nāhea tātou manaʻo ē e faʻaorahia tātou, e tē rave ra tātou e faʻanahoraʻa, e ʻere roa atu nā te Atua. ʻAita e parau ra eʻita te tahi parau e ora. ʻAita roa atu. Nō teie rā mahana i te mau rāveʻa e vai ra i teie tau. ʻUa purara teie parau. ʻIa hiʻo na hiʻo i te mau anotau atu o te Reformatio. E orahia terā mau taʻata i tō rātou faʻaroʻo i te mau faʻanaho atoʻa, tā te Atua atoʻa i hōroʻa, i te mau mauhaʻa tā te Atua i hōroʻa i roto i tō rātou rima. Faʻafororaʻa mai te mau ʻohipa atoʻa. Mai teie nei rā, ʻaita te parau te Reformatio i vai noa iho. ʻUa nuʻu te Reformatio tae roa atu i niʻa i te parau nō te faʻafororaʻahia tāna iho tāpati. Tātou teie mahana, te rahiraʻa, tē niuhia ra tātou niʻa i te tiʻa Luthérien. ʻAore e aha atu, e aha atu i terā faʻanahoraʻa. Niʻa i te mau tiʻaraʻa mea maitaʻi nō tō rātou tau. ʻAita rā te parau nō te Reformatio i tātuhaʻahia i ʻō. E au ʻia hiʻohia te Reformatio i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Te taʻatoʻaraʻa, ʻeiaha e manaʻo terā mau taʻata, e maoti terā mau taʻata, ʻaita, maoti te Atua i hōroʻa mai, i tūrama ia rātou i terā taime. E nā reira noa hiʻo te parau te Reformatio e tae roa mai nei te hopeʻaraʻa, te parau ia nō tōna tāpati, nō terā teie mahana. ʻAita tō tātou e hororaʻa i teie mahana. Teʻoteʻo noa atu ā tātou, ʻaita nā ʻō mai nei te parau metua e tōʻu pāpā rūʻau. Eʻita roa atu rātou e ora atoʻa ia rātou iho. Hōʻē parau rahi, hōʻē parau rāpae ʻē atu i te ʻapi o te Pīpīria. E ʻere nā te Atua terā. Tā te Atua mea pāpū maitaʻi e faʻanahoraʻa tāna, ʻua hōroʻahia mai teie Pīpīria nō tāua, e tūramaraʻa i tō tāua taʻahiraʻa ʻāvae i teie mahana. ʻEita tāua nehenehe e ʻape. I rave na ta, e te haʻapāpū faʻahou roa teie parau, ʻia rave tātou tā tātou faʻanahoraʻa rāpae ʻē atu tā te Pīpīria mea mā. Tiʻaturi noa atu ā ʻoe i tā ʻoe tiʻaturiraʻa i te hoa ʻoe e ora i ʻō. Hōroʻa vau hōʻē hiʻoraʻa. Mau taʻata tei roto e faʻaroʻo tō rātou nō tā rātou tiʻaturiraʻa pūtā. Mau taʻata tē vai ra tā rātou faʻaroʻo tō rātou nō tā rātou tiʻaturiraʻa ia Shiva, te atua Shiva. E nā reira e taʻaroa atoʻa. E parau vau i te taime, e, mea mā, ʻa tīrē. Eʻita, eʻita, eʻita roa atu e tāpae. Tā tātou haʻapiʻiraʻa teie mahana, ʻua niuhia i niʻa i te Metia e tāna mau rāveʻa faʻaora. ʻO ʻōna, e tē ʻitehia ra i tō tāna mau taʻahiraʻa, tē haere ra ʻōna i te mau vāhi atoʻa, e faʻaora. E tere faʻaora tōna, te Metia, e tere faʻaora tōna. E muri mai, e muri mai tāna faʻaoraraʻa, mai tā tātou hiʻo i teie mahana terā taʻo sozo, e ʻere nō te faʻaora noa i tō tātou mau fifi. E faʻaora rā ia tātou roto hōʻē fifi, eʻita hoʻi e ora haʻanoa te mau huru atoʻa. Mea au roa nā te pāpaʻiraʻa a Ruta nō Ietu. Pāpaʻiraʻa ʻōna, pāpaʻiraʻa ʻōna i te, e taʻu fatu nō Ietu, hōʻē taʻo tei matara mai iāna. Te mea, te taʻo i matara mai i tāna i pāpaʻiraʻa, mea, te taote o te mau taote. Te auraʻa ra tē vai ra hōʻē ʻōtiʻa o te taʻata, tā tātou taiʻoraʻa nō teie mahana. Tē vai ra hōʻē ʻōtiʻa i te taoʻa faʻahou i te taʻata. Muri mai, nāna terā tuhaʻa. E te parau ia nō tātou i teie mahana mea mā, tē vai ra hōʻē maʻi rahi. E aha te maʻi rahi? Terā haʻapiʻiraʻa inanahi nei te temoni. I roto i tāna mau haʻapiʻiraʻa. I roto i tāna mau arataʻiraʻa. Mā te manaʻo ra e te taʻata i teie mahana nei, tei roto hoʻi te tanoraʻa e mea mā tei vaho roa. Te taote o te taote, ʻo Ietu iho, tōna ia tere, ʻia ora pāʻatoʻa, sozo, ʻia ora nō te pae tino, e ora, ʻoia e teie taʻata ʻo tei uruhi temoni, e ora, e ʻite ra e vai nō te faʻaoraraʻa i reira, e haere roa te faʻaoraraʻa i te vārua atoʻa o te taʻata. Māuruuru. Māuruuru nō terā mau haʻamāramarama e te ʻorometua Didier, māuruuru maitaʻi nō tā tāua paraparauraʻa i teie mahana. Nehenehe paʻi ia tātou e parau, te haʻamataraʻa mai Ietu i tāna ʻohipa ʻevaneria i te ao nei, te fenua nei, te tahi noa tau mau pipi. Tae mai nei te tau mau ʻāpōsetolo. Tē nā ʻō ra, mai tā e parau ai Monirē ra, e ʻia tae na i te mahana ʻoʻotiraʻa, tē nā ʻō ra ʻeita e pau i te taiʻo. Haʻamata mea iti roa, huero tinapi, e ʻo tē tupu mai nei tumu rāʻau rahi. E ʻere ānei, nehenehe tātou e parau, te ʻāʻau o te taʻata, nehenehe tātou e parau, nā ʻō paha ia te Atua ē, e aha anaʻe ā te mea tāʻu, ʻaita paʻi i rave ʻia māuruuru mai ʻoe iāʻu. ʻUa tae roa iāʻu i te hōroʻa mai tāʻu tamaiti, nō te faʻaora iā ʻoe. Nō te aha ʻoe i te hinaʻaro e fāriʻi. ʻUa tae roa, ʻua hinaʻaro e pōuru mau mai niʻa mai te raʻi, nō te haere mai e faʻaora iā ʻoe. Tē taʻa ra ia tātou, te ʻetaʻeta o te ʻāʻau o te taʻata, ʻaita e hinaʻaro e fāriʻi i tō tātou Atua, tō tātou Faʻaora. ʻO te taime, tē ui mai ra paʻi hōʻē taʻata iāʻu. Tei roto terā hōʻē taime nō te mea end it now. Tē nā ʻō mai ra paʻi terā taʻata iāʻu ē. Teie paʻi parau tamariʻi i hāmani ʻino hia i te taʻata. ʻAita ia te Atua i ʻite mai ra. ʻUa faʻaea riʻi au hōʻē taime pāhono riʻi marū noa atu ra iāna, nā ʻō atu ra ʻo iāna. I te taime taparahiraʻa i tāna iho. ʻAita ʻōna i ʻite mai i te reira. ʻUa faʻanaho pauroa i te parau faʻanahoraʻa nō tāua te taʻata nei. ʻUa ʻite tātou ʻo vai Ietu, e parau, e te parau, te Pīpīria ia. ʻAita atu e nō tātou te ara, te tauturu ra ia tātou te ʻāpeʻeraʻa i te hinaʻaro o te Pīpīria. Māuruuru e te ʻorometua Didier, ʻua tae te mea faʻaoti ai tā tāua paraparauraʻa i teie mahana, e ʻia haʻamāuruuruhia te Atua nō te mau manaʻo tā tātou e paraparau na, e tē ʻite ra tātou ē, e ʻohipa tā Ietu i haere mai i te fenua nei, nō te haere mai e faʻaora i te taʻata. E fārerei faʻahou ā tātou ananahi poʻipoʻi, terā hoa hora, hora 10 tae noa atu i hora 11, e haere ā tā tātou paraparauraʻa i mua i niʻa i mau ʻohipa tā Ietu i rave, te mau temeio tāna i rave, i roto, haʻati aʻe i te roto i Tarirea. Mau manaʻo riʻi hopeʻa e te ʻorometua Didier, faʻaoti mai ʻoe tō tātou. Mau manaʻo riʻi hopeʻa, te parau iho ā ia nō te faʻaitoitoraʻa i te oraraʻa. E ʻere te parau noa ra e te Fatu, e te Fatu, ʻa tīrē, ʻaita. Te niu roa ra, e teie nei māmā ʻo tei faʻaorahia, teie metua ʻo tei faʻaorahia. E ʻere nō te hiʻo noa ra ʻōna ia Ietu i faʻaorahia ai. ʻUa tū tōna taʻatoʻaraʻa, te feruriraʻa, tae roa atu tōna tino atoʻa te haere roa ra. Te mea i ora te tītauraʻa manihini atoʻa i te mau taʻata atoʻa i teie mahana. I rave i te taʻahiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Faʻaoti mai tā tātou pure. E, tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi ia ʻoe, nō tā ʻoe ra parau nō teie poʻipoʻi nei. E ʻia tauturu mai rā te reira ia mātou pāʻatoʻa te taʻata nei te faʻaroʻo mai nei te faʻanahoraʻa. Tā mātou teie pure i te iʻoa moʻa o Ietu Metia. ʻĀmene. ʻĀmene.